Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihamu saluhut na damang dainang, na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus, na setoktok payutihut, channel YouTube nami Ima Kristo Aritraon. Asahatan ni debata di Minggu Reminiscere tanggal 10 Maret 2022. Imana nienet siap buku sada Musa biddu 15 ayat sada rodi ayat onom hujau matuhita omma hatana disi. Duksalpu akka jamita odeng Roma hatani Jahoba tu si Abram marhite-hite alatan nin nama unak koma biar ale Abram audo lobu-lobum upam macai balga alainin nasi Abram ma oi ale Tuhan Jahoba ahamale honomu diau saina punu doau si Eliezer nasi Damaskus nama si Teab bagasu aku ninin nasi Abram di dangadok pino parhu di leoko jala ida anak natubu di bagasat jabuku nama si Teanau dungi Roma hata di Jahoba madok tu ibana dang ibana tu meakko naruar siap butuham ibana tu meakko dungi ditogi hotuani ibana ruar tu balian jaladin nama wa tailihom madopak langiti jala bilangi akka bitang moloha bilang aku akai dungi didok musetu ibana songoni ma pinopar musogot jadi persea masih Abram di Jahoba gabe hati goranna doi dietong Jahoba itak nido anggo sahatna damang dainang na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus Minggu Reminiscere namar lapatan sa ingo madinggan ni basam ido goar ni mingguta di mingguon las tapahobar mamuse tu topik manang tema namadok marguru tulomo ni rohani debata akadongan goar ni mingguon gabe sadatang yak tadoi asa toktong miad dengan basa ni Tuhani disadok parnguluat tabi atong bohado asa toktong miad dengan basa ni Tuhani disadok parnguluat ta totu ikon hanguluhonot tado hadirion na setoktong marguru tulomo ni rohani debata songon na ni igil ni tema manang topik di mingguon anagabe suku-sukun bohado jala songod dia do halak na marguru tulomo ni rohani debata ido na naing uhalotta marhite hatorangan ni turpuk di mingguon marhite turpuk sada Musa biddu 15 ayat sada rodionomon berengot tama ia halak na marguru tulomo ni rohani debata na parjolo daksay pitor mabiari manang gabe sangsi diaka nanang masa di hari sugut hulahi madok daksay pitor mabiar manang gabe sangsi diaka nanang masa di hari sugut ima hataridaan na parjolo songon halak na marguru tulomo ni rohani debata marhite turpuhon taida nakingan dibuhay do turpuhon marhite hata ni debata tu si Abram na madok unak ko mabiar ali Abram audo lobu-lobum upam macay balga unang mabiar o mapadohan ni debata nagabi sada jaminat di si Abram lahomat jalo padanay hata ni debata do jaminat di ibana dangadong yang guna asing asa marhite hata ni debata na madok unang mabiar marlapatam may hamok kadongan debata sadiri do na bertanggung jawab di ngulu ni si Abram lamang aramoti nguluna jala mangalehon upa ni hapitoranna di haporsyaonna ubege hata ni debata na maddo unang mabiar dimulanai dang manigor pos rohana di si adong dotong keraguan di rohani si Abram di hata ni debata na madok unang mabiar
Asaboido idota keraguan ni si Abramod di ayat 2 turpuhon nakid didok. Alainin na si Abramma o ay ale Tuhan Jehovah. Ahama lehono mudiau. Say napunu doau si Eliezer na si Damaskus nama si Tea Bagassu. Siapa doha di ayat 2 on tutu tarida makiraguan ni si Abraham. Diboto si Abraham do ia debatado na jaga ibana di Mesir. Dungi di lewat debatado akka arta di ibana. Marhite-hitei ma boy dohonon. Nunga di jalo si Abraham godak pasu-pasu si debata. Alai do lobisian artaido narumikko di hasiholi si Abraham. Ima marpinopar. Asa gabe sada jaminat doi di si Abraham di dok rohana. Ay mari suang do akka pasu-pasui di arta di hilala ibana. Ia sodok pinoparna nama jalosa. Hape pada ni debata ia si Abraham do pinoparra do gabe pasu-pasu tu salhu bangso dang merlaku be di dok rohana siala di dok rohana gabe hala napunu manang modding somarianakko be ibana dietong rohana asa biar ni roha dia kana nang masa dia resogot songon na dihilala si Abraham di turpuhon totu headoi masa di perdalanan ningoluta ragam dua kana masa na boy mabaik kita tahuton manang sangsi taringot tuak kana nang masa di hari sogot jala roha biarido na jojo mabahe borak rohatta madalani parnguluanon say manigor lomos do rohatta sipata olo do say pitur marhusari di bagasar rohatta rupani bohama suguk molo songonon bohama nog gabe songonan jala bohamu sema duk songonian non akai mana saya marhusari di bagasan parnguluatta asa di dok debata tu si Abraham di turpuhon unak koma biar ali Abraham au do lobu-lobum upam macai balga paddohani dada holat tu si Abraham be ale saha ma paddohani nang tuhita akan persea di ibana dada holat tu ibana be hatai alai tu saluhut akan persea di hatani Tuhani di tonga-tonga ni roha na tahutan, di tonga-tonga ni roha na boha-bohaon, roha tani Tuhani nuaing tuhita madok unak ko babiar, jala ido hatari dan ni halak na marguru tulomon ni rohani debata, dak say pitur mabiari manang dak sangsi diak kana masa di hari sugut. Napaduahon hamok kadongan halak na marguru tulomon ni rohani debata, dak say pitor murai maddele molotuk soharu paspe di rohana upani naung diulahon dia tolu di dok si Abraham donakin di dangadok pinoparhu deleoko jala ida anak na tubuh di bagasa jabuk kuna masih teanau boy dohonon hamok kadongan ayat tului hata paddeleat doi naruar si Abraham tubuh paddeleat di bagasar rohana ala dirajumi ibana do dakpas di rohana upani hapor seon na salilingot tu debata siap perdagingon ay hal da wajar dunia padilian nai ala hati hai moloswadok pinoparra mananggelenga daikot tu hatuban na do arta teat-teanan nai bodo tajahai di poda 10 ayat 2 asa ido didok si Abraham nakikan da ngadok pinoparhu dileoko anak na tubuh di bagasat jabuk kuna masih teanau akadongan dapok rohani debata do padelian ni si Abrahami ido bahet di papos debata muse rohana di ayat 4 didok nakide 4 dungi roma hata ni Jehovah madok tu ibana dang ibana tu meakko naruar sian butuham ibana tu meakko hata ni debata di ayat 4 on naik papos rohani si Abraham pabu ada si Eliezer namanya ibana alai ikon na tubuh siap butuhan ado dada anak hatuban alai anak nauk pinarbaga-baga na hiat tu ibana ima anak tubuh na sadiri ima hatani debatana patuguhor rohani si Abraham nama dopang hatahuton ni si Abraham hati hai hamuk kadongan lasoddo na boy pamasaon di debata tuak kana persea di ibana asa taigok ma holan marhite hatani debatado natuk palugbak roham ate-atem marnida godang nai nama bahe marsakko di parguluammu
Jala sayunang manikor hatop pitamad dele molo tahilala rupani hirana hurak pas di rohatta nata jaloi upani akkana taulahun. Ay gudang go hitawor rupani merasa molo akkana taulahun manangakkana talehot tu jolma gabe iko semula musena tu hita. Jala sering do hita memakai istilah ni halak barak nama dok take and give, nama lapatan memberi dan menerima, mangalean do majalo. Idope na taulahod di perdalanan ni nguluon. Molo sopasak kaparbuin yak kana taula, balos na tatajalo, pitor sehatok do hita madili. Hamok kadongan taingo magalati ono maya siya nama dok. Alay unang marnaloja hita mabahin na dinggan ay namanggotil lo hita muse ditikkinay anggo so pargali hita nuaing. Atong molohalak na marguru tulomo ni rohani debata mangihutot turpuhon ima hala naso pittor muramad dele molo tuk sopas di rohana upani na diulahon. Ima napaduahon jalan napatuluhon hamok kadongan halak na marguru tulomo ni rohani debata taruli pasu-pasu do hinorhon ni haporsyaon na. Taida nakingat di ujung ni turpuhon tung macetakas do taida haporsyaon ni si Abraham. Nakpe dimulanay nakingan adok keraguan, adok tahutod di bagasar rohana. Alay dung dipapos debata rohana taida nakik di ayat terakhiri dipatuduhos si Abraham do hadirionna songon halak na porsea di padan ni debata nauksahat tu ibana. Jala ha porseaon naima gabe taruli ibana di pasu-pasu naung di parbaga debata di perdalanan ningguluna. Ido nakid didok di ayat onomi. Jadi porsea masih Abraham di Jehovah gabe hati goranda doi dietong Jehovah. Siat ayat sian ayat onomi taida kadongan dang ditulak si Abraham pada ni debata di jalo ibana doi jala dihapor seai jala ima hapit toranna dada si Eliezer ben namanean ibana alai anak siap butuhana sadiri do manang anak kandung naikon si paimaonna jala sau doi masa marhite hatutubu ni si Ishak nagabe panean disaluhut akan jinalona siat Tuhat tai. Dabang dainang na hinaholongan ni Tuhat ta Yesus Kristus mangunjungi hatorangan ni jami taon adok sada barita mardongap poda anggia lampamorahon pangatusiyota nang haporsyota taringot tuna marguru tulomo ni rohani Tuhani. Jadi disadatiki marmeam-meam masahala dana di teras ni jabuda. Jadi ditiki na marmeami ibana topu masega sada meam-meam nai. Ima sada mobil mainan nama make mesin baterai. Dibuat ibana meam-meam na nasegai pitor didapot tom maamong na natongon manotot tipi hati hai. Dido ibana matu among nai asa dipadenggan nian meam-meam nai asa boy muse ibana marmeam. Jadi dung dijama among nai mem-mem nai lau dipature topu madido ibana di sabola habirangi dorana sega papa ai ido nakin na tobom tu dingin na diuloy among nai do hamok kadongan di pareso masa bola habirang mem-mem nai alai dangadong dapot na nasega disi Roma museda danahi didok atong molo sopar habirang do papa bereng majo parsiamun ati bohadi sinasegay ninna tongdo diuloy among nai di ida persiamun alay dang dapot na sega disi Roma museda danahi patululihot didok mamuse atok coba majona di pudi iba pa ati boha disi ay disi do masin na inna ngusalion pitor Roma among nai madok ia tuk pasik majo anaha bangguboy do ho paturehon toy mana mamememon ho mapatureho sadiri inna muruk ma among nai ala selala dicampuri anak nai ibana lau paturehon miam-miam nai. Bagabesip nama yanakon nai hinorhon ni alai tiele-ele mamusia mong nai didok ma. Tolong majo bapa padinggam majo miam-miapi. Dak polahu capuri beho sip peau
hupasobbu be papa padinggat tuninin na asima rohani among nai alai didok jala dipaingo ma anak nai toy ma pahudul madisi patenang ma unak pola satoi be au padinggat tom mem mon dungi gabe dipadinggam ma musim mem nai alayang gosonari sip nama danahi daholam maparrohahod jala pasobuhon among nai pature mem nai sahat tunawoi muse denggan akadongan songod danahi hira songoni marupani tudosan namasa di perdalanan ninguluta parangin tidak danahi hira songoni majut masa dihadiriota data dok donian moluadongak kana masa di perdalanan ninguluta moluadongak kaparukilon parsahito doa kana asing data dok do tutuhani saguru dihoma Tuhan ngolukku alai nak petaro songoni saguru dihoma Tuhan ngolukku dajo jo dodak tapaloas Tuhani mangula guru lomo ni rohana asenang do guru lomo ni rohatana naik kom masa di dok rohatta data dok dunia ditangyak tahu pasaha masude tuho Tuhan alai sailomos do perohatta garia data he hira naik taatur do Tuhani hamok kadongan molo tadok do hita porsea di Tuhani molo tadok do tapasa sude guru lomo ni rohani Tuhani iko bulus marohatta pagom goppon ngolutta tu ibana tapaloas mamasa guru lomo ni rohani Tuhani disadok parngoluatta molo nunga tapasaha saluhut na tu Tuhani ua tapaloas ma Tuhani mangula disadok akan masa di perdalanan ningolut taun hurian itu hatta nunga digohi debata padan na itu hita jolma pardosa parhite Yesus Kristus nama morsan akka dosat tanak pangalosiot tai molo debata dong atta gabeta ruli nasa pasu-pasu mahita dipargogoi manak tordita mamolus akka tikkinang ari-ari ningolutta jalan ang riko boto otta ia dalan ni debata tunga duldo siad dalan ni jolma Yesaya 55 walumadok aidada pikirakku pikiram munai jaladada dalam muna akadalaku ninna Jehovah atong marguru tulomo ni rohani Tuhani mahita di sadok ngolut taon sadok guru lomo ni rohana ma tapasahat sudeak kaporsoriota sudeak kaparukilota jala molonunga tapasahat tuibana hohom mahita pai mahon unak pola tasato-satoi unak pola adong belomos ni roha alai bulus marohatta makkaposi ibana pabualeanon nado alus nadu menggan disudeak kada masa di tonga-tonga ninguluta atong debata mangaramoti hitau saluhutna huhut margogehok kita asa ngulut taon imangolu na toktong marguru tulomo ni rohani Tuhani amen.